¿Qué yo puedo enfocar desde aquí? Dos puntos fundamentales, y es una forma de un consejo y a la vez abordar un poquito este tema a nuestra amiga, hoy ministra de Interior, Farideh Raful. Primero, una comunicación efectiva que debe tener el Ministerio de Interior y Policía. Históricamente, ese siempre ha sido uno de los talones de Aquiles. Y más en una temporada, en una época como esta, de que el ciudadano, el dominicano, tiene acceso a los celulares y cada día demanda mucho más información y que le sean comunicadas de manera abierta, pues algunas informaciones. Y dos, la que pudiera ser la más difícil, y es el rol específico del ministro, en este caso la ministra de Interior y Policía, que es un rol ejecutor de las políticas públicas que tenga que ver con seguridad ciudadana. Y yo creo que por aquí viene el primer asunto, porque la parte operativa, que es donde básicamente se señala y se vincula mucho a las actividades hoy en día de la ministra, esa parte operativa debe recaer sobre el director de la Policía Nacional, a un punto tal que de alguna forma u otra, en el paso de los años históricamente, el director de la policía ha pasado a un papel secundario. Ese protagonismo, que usted lo puede fácilmente, es fácil de demostrar, de si yo abro la línea de estudio y le pregunto a 10 personas cuál es el nombre del director de la policía, tal vez un 60, un 70% desconozca cómo se llama el director de la policía. Pero si yo le pregunto en cambio quién es el ministro o la ministra de Interior y Policía, yo estoy seguro que casi el 100% conoce quién es la ministra de Interior y Policía. Entonces, poder identificar hasta dónde puede llegar el rol o no de uno u otro es sumamente importante. Sobre todo porque Farideh, lastimosamente en una cultura como la de nosotros, machista, y que no percibe todavía a una mujer frente a una institución como la es la de Interior y Policía, tener 30.000, 40.000 uniformados siguiendo las directrices de la ministra de Interior y Policía. Y Farideh, que desde el primer día en su accionar ha sido una persona comprometida, ha dejado claro que ha llegado al Ministerio de Interior a trabajar. Y lo que está haciendo Farideh Raful precisamente es trabajando. ¿Qué es lo que se critica? Y posiblemente, ¿qué es lo que más se ha criticado? El accionar de algunos policías. Usted pudiese señalar tal vez la forma arbitraria de algunos uniformados, posiblemente la forma desproporcionada de algunos uniformados. Inclusive, pudiera usted señalar la metodología implementada. Y yo pudiera ir más allá. Pudiéramos tal vez señalar que la forma en la que está procediendo la Policía Nacional con la incautación de las bocinas, usted pudiera señalarla hasta de ilegal. Y pudiera tener la razón. Y usted dirá, ¿pero cómo así, Oscar? O sea, ¿es ilegal entonces el proceder que se esté ejecutando? Bueno, lo que sucede es que en la ley, en la normativa, se establece que en violaciones como la que estamos viendo, de contaminación sonora, de altos niveles de decibeles y de contaminación, lo primero que se prevé es una advertencia al infractor, ya sea una persona física o ya sea un establecimiento. Y luego del tema de la advertencia, entonces, la notificación de lo que es la violación, y si no se hace caso entonces a este proceder, entonces sí, mediante notificación por las vías correspondientes y de manera escrita, entonces la incautación de los dispositivos, en este caso de las bocinas. Y muchas de las quejas es que en estos operativos parte del desmonte de las bocinas se ha dado sin dar lugar posiblemente a un VAL, a una autorización, a una documentación, a un recibo que se haga constar la apropiación en ese momento y la determinación de esos equipos.